So mawr iawn I chi nôl ato ni I Gylch y Gwartheg ac I adran y Gwartheg Henffordd ar gyfer y bencampwriaeth cynta yr Henffordd, sef y tarw enfawr yn erbyn yr heffer ifanc ac Ifan Owen o Lanrws gyda fi'n gwmni o hyd. Nes ti sôn am y tarw ma'n gynharach Ifan. Beth amdano fe gwed? Wel, yn hollol, ie. Nes I reid bach o warning I chi, ond o'n i'n gwybod bod o'n dod I nôl I fewn yn mean y busnes yma wan, ond da ni wedi symud ymlaen yn sydyn iawn drwy'r bencampwriaeth yma wan hefyd, ac hwn ydy'r bencampwriaeth o ran yr ddau anifel wedi I bridio gan y perchenog hefyd. Felly, ie, mae'r heffer mynd yn erbyn yr tarw anferthol yma da ni'n edrych ar, ond ie, dwi'm yn gwybod amdano ti, ond mae ffafriaeth I mynd am y tarw. Wel, a finne, just achos I faint. A'r ffordd mae'n symud hefyd am darw mor drwm, mae'n symud yn dda. Mae'r tarw yma, faint fydde fe'n pwysau ymhell dros tynnell, mae'n sicr. Yn hollol, yndi. Mae'n just yn enfawr, mae'r pŵer dy ge. Yndi, na, a mae'n enghraifft da o'r bryd hefyd, I ddweud y gwir, a mae'n wneud I ti feddwl yn ôl ar gyfer yr bencampwriaeth yna. Nathon ni sôn yn yr bryd yn ôl yn 2016, pawb yn cofio'r tarw hynny hefyd, felly ie, mae yna bach o waith crafu pen rwan I Mr Alan Massey, a ni sôn o Lancashire, ond ie, fydd am yn hir, so ni'n meddwl. Na, achos mae rhaid ni gofio, mae wedi gweld rhain yn barod heddi wrth gwrs yn dyfe. Mae e jyst eisiau gwneud yn siŵr nawr bod e'n gwneud y peth cywir. Mae ei weld yn mwynhau, mae'n hamddenol braf I ddwylod y bicodi, pwysau mesur a tybed beth sy'n mynd trwy feddwl yn dyfe, ond mae'r heffer yma hefyd, mae rhaid ni sôn, mae hon yn heffer fach. A mae di mynd am y tarw! Dyna o, ydi. Y tarw Henffordd. Chwarae teg. Wedi mynd â hi. Iddo L Bowen ydyn nhw'n de. Maen nhw yn boes chwarae teg a maen nhw wedi arfer dangos a maen nhw'n gwybod sydd wedi droi stoc allan hefyd. Felly chwarae teg iddyn nhw ar y diwrnod eto. Ie, arbennig iawn. Mi ai draw I gael gair sydyn gyda Alun. Ifan am y tro, diolch yn fawr iawn I ti. Diolch am darbenigydd. Mae wedi bod yn bleser cael ti gyda ni ac na I aros I nhw orffen yr ysgwyd llaw ag ati. Alun? Alun, ie? Adam? Yeah. Llonggorchiadau, congratulations. Thank you very much, thank you. How does it feel? Oh, great. It's always nice to win on home soil. What's the story with this bull? He's massive. Oh, he is. He's a 6-year-old bull, and yeah, it's obviously stock bull, be breeding at home for us, and yeah, we decided to bring him out for a run, and yeah, he's done us proud. And the way he moves for such a heavy beast is something quite special. He's got it all, really. He has. We've been very lucky. He's like for his size and weight, he's kept very well on his legs, and yeah, like I say, he just floats around and. And quiet as a baby. Well, I say that. Yeah, no, he is, to be fair. For his size and power, he could be a lot more touchy than for that way. Good luck in the main championship. Thank you. Thank you very much. You've got a good chance. Fingers crossed. Yeah. Thank you. Wouldn't it be quite special if you could go all the way in your home show, like you said? Definitely. It would be a very, very special moment for us. Pob lwc a llonggorchiadau unwaith eto. Thank you very much. Thank you. Well done, Adam. Thank you.